Dzień dobry moi drodzy, ja się nazywam Nicolas Perron. Znajdujemy się w parku miejskim w Bytomiu imienia Kachla. Mam dzisiaj do Państwa niesamowity materiał wideo, w którym zaprezentuję otwieranie takiego oto one-up boxa. Jest to pierwszy taki materiał w Polsce i na Śląsku, Czechach, Morawach, Słowacji, Saksonii i Turyngii. Także otwierajmy. Z pomocą przychodzi moja urocza asystentka Agnes, która przy pomocy swojego pazura otworzy te pudełko. Otworzysz? Ale tak to ja też umiem. Nieprawda. O kurde. Będzie zniszczenie. Uwaga, dochodzi do otwarcia. Tum. Okulary są. Wracając do tematu, Agnes, proszę pokaż, co mamy tutaj. W ogóle z jakiego to jest miesiąc? Jaki mamy miesiąc? Mamy wrzesień, a to jest w ogóle wrześniowy, czy to jest jakiś spóźniony? No nie wiem, dobra. Koszuleczka na koniec. Na początku, co tu mamy? September Adventure. Jest ostrość? Jest. No, czyli to jest przygodowy wrześniowy one-up box. We wrześniu są przygody, bo do szkoły się idzie i w ogóle nie. Na co ci to, Aga, wygląda? Skarpetki. Zobaczmy. Jeszcze zrobimy przymierzanie od razu. To są długie, czarne, takie w sumie do garnituru by mogły być. Liście. Liście? To jest jakieś gry to chyba jest. Zwane również fuzeklami albo zokami. Dalej. Muszka. Muszka z tym grzybem. Kurde, zapomniałem jak to się nazywało z Mario. Kupa to był ten wróg cały taki. To taka dla lamerów. Jak to się tak i jak i to tak będzie? Nie wiem, to jest dla lamerów. Ja umiem wiązać muszkę, bo się nauczyłem ostatnio. Ale to się przyda. Dobrze. Musicie dać łapkę w górę, żebym wam pokazał, co tam jest. Daliście już? Ja słyszę wszystko. Dobra. Patrzcie. Brelok do kluczów z... To nie jest R2D2, tylko ten nowy. Jak on się nazywa, Aga? Skąd mam wiedzieć? Nie oglądałam. No z tym robotem tam z Gwiezdnych Wojen. I uwaga, chyba do cosplaya Mario. Z wąsem nawet. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Dobrze? Pasuje? Dobrze, pasuje. Cieszę się. Co tam jest, bo ja nie widzę? No, Zelda, Aha. Mario i Jest, ten Lucas i Vader. Vader, no. To jest spoko całkiem. Tylko ten nadruk jest taki, boję się, że będzie się szybko spierał. To te Mario, skarpetki są z Link. Z czym? No jest napisane Link Socks. I to jest z Nintendo. Aha, no spoko. Super Mushroom. Tak się nazywa ten Mushroom. Koszulka. Patrzcie, mógł dostać Chewbacca albo Vadera. No. Także, moi drodzy, to był wrześniowy, przygodowy one-up box. Jakbyście chcieli zamówić, link macie w opisie. No. Przygoda była. Zapraszam na Facebooka, a w ogóle wąs mi lata strasznie. I łapkę w górę można zostawić.